may obrang maangas. Gikan sa Polanggi Albay sa barangay Magurang, pusong Bicolon dai natatanyong maski pirang bagyo pa ang umaging maharang at tatara mo na titapatin may ugumuuna sila maaas. Pero magaglang dahil nagtutumang sa mga nakakagurang Bicolan ng orago na masarong tataramo. Lamo sa mga haters sa para kong hararo. Yo, musta lagi kang pasarehiyong talbikol. Tigilang sa Polanggi Albay sa Bido Avenue. Ang sa uyang highball hayo na microphone dai na makukuha takapot kong mahiguton. Ako ang boses kan mga tika-ape sa mga araw ko tamararang ang mga letra. Garo tilahin na hindi bunon yung sinidito ang patarada na natatakot na din. Nasasakita minamais-mais na lang sa kultura ng hip-hop. Sa kung pagkamoo doon ay kayang sukulon. Garo tararamong ko nakakalamang mo sa sobrang rarom. Dahil tikili kaya ng mga wayang nasa gobyerno. Babangga ko ang maski si Sayday na mememeno. Kaya na nagpepreno waya yung malabot na peka sa kong mataro. Sa katotoong bakuman pantabi ako buta. Ano ragong nainit kaya natanhindiganan mga sinasabi. Pero may respeto seto ang nakakagurang bakong araw kang iba na grabe ang pasali. Anangas na day man nyawawara sa pagiging rapper. Kaya welcome sa distraka ng sisay mo na hater. Pangaran mo sa sound triple sa barangay nindo. Kung di disrespect kung nindo ang Bicolano rapper na araw ko sige dangugon nindo ini. Ang tugtog at taga-Bicol ini na patunay na kakayatang bumibuning obra na dahil nagpapapugol. Ako ang Bicolanong rapper na may obra maaas. Kika sa Polanggi Albay sa barangay Magurang, pusong Bicolon dahil natatanyong maski pirang bagyo pa ang umagi. Ang angatara mo na dinungot at nagugumog na si iaangas. Pero magalang dahil nagtutumang sa mga nakakagurang Bicolanong orago na may sarong tataramon. Lamos sa mga haters sa para kong hararo. Sa mga nagduda o nag-irispo yang ang sasako siyang flow ko mas mainit pa sa biko. Express na may gata na maharang ng hip-hop. Bako lang istorya ini ang dugo at paghiro. Kaya ang bawat tataro mo ni madagas pagkamot na garo-gapo. Garo mayon sa sakuyang likod. Singko ay yunin pagiging matibay sa bawat pagtindog. Matibay na pagtindog lalo na kung may bagyong inaabot. Halos taon-taon kami handadain na natatakot. Kaya mga problema sa buhay sa muyang nililibag. Garo sa aral tiyampayan ng agahan sa pakikibag Albayano, dali inigay ang kusok ng bagyo, takapos matitibay ang kalubulwa, Bicolon ang kultura me, papundasyon dahil nagkaalay-kalay, ang obra na ini. Bako na para sa satiri, bako lang para sa kasikatan. Ini saraw man na panawagan para sa kapwa ko ragong wapo-wapo sa bilog na kinaban. Kaya sa mga taga-MF masakit na i-flex indo ako. I-check ang background ko. Madaling lang hanap kapong tataga. Polanggi lang ako ang Bicolanong rape na may obra maangas. Gikan sa Polanggi Albay sa parang di magumla. Pusa medyo lang may belay kakanat sa stiti. Ako pakla ko mamasay karangan at akaralit sa pati matasin mo taksin at pamaa. Eong mamana kaya nagtapunga sa mga natatabula. Ligula kong maagong nangat sa makatanga ko. Nangat sa malawigan sa para kong